Halo semuanya, gue akan mau kasih tahu buat kalian biar nge-vape agar tidak batuk. Sebelum aku memulai video ini, kalian tekan dulu tombol subscribe, hidupkan loncengnya, dan like sebanyak-banyaknya, dan share sebanyak-banyaknya. Oke. Cara vape semula dari video ini gue akan pakai sapi rincu mantu. Mungkin kalian untuk pemula bisa beli bisa juga nih dari rincu mantu, dan ini lebih baik untuk pemula. Dan gue akan memakai 3 liquid. Ada liquid dari Liquus, ada es mangga, dan juga XO Angle. Dan di video ini gue akan memakai XO mangga. Terlalu liquid lah, XO gue akan memakai di sini. Di sini pasti kalian jangan lupa ditutup. Mangga, dan ada juga ini XO anggur. Dan di video ini gue akan memakai XO anggur. Oke, pertama kalian taruh dulu liquidnya di pas di coil atau habis itu hidup dulu. Nah, jadi gua akan memakai vape merek rincu mantu. Jadi buat kalian untuk semua boleh memakai vape ini karena ini bisa untuk gampang untuk cara memakai. Pertama kalian hidup dulu loringnya nih, karena buat ini duduk lah. Oke, sebelum kalian nge-vape jangan tekan loringnya dulu, tarik dulu 3 kali. Oke. Setelah kalian tarik, baru kalian tekan loring. Jadi di waktu udah kalian tarik ini kalau udah pemanasan 3 kali dulu, kalian rembus dulu 1 kali, habis itu baru tarik. Ini ya, rembus. Ya, rembus sekali, bisa buang. Dia beda sama rokok ya, kalau merokok gini ya. Merokok sama buat pemula biar nggak batuk. Biar nggak batuk lah kayak tadi kan. Ada pemanasan 3 kali. Pemanasan, habis itu baru tekan loring. Gue yakin kalian nggak akan batuk. Itulah beda sama rokok pemula. Kalau nge-vape ya, kalau sudah dihisap buang. Kalau untuk pemula dia nggak batuk. Tapi kalau udah lama nge-vape, kalian pasti akan tahu nanti gimana cara nge-vape yang enak, yang benar kan. Kalau lama nge-vape pasti tarik ya, bisa tarik kan. Itu yang kalau udah kebiasaan kan. Tapi kalau buat kalian yang baru nge-vape, baru pemula, setelah kalian pemanasan dulu 3 kali, habis itu baru hembus sekali, tarik, buang, hembus sekali, tarik, buang. Sebelum itu pemanasan dulu 3 kali dia, tarik dulu 3 kali, tarik 3 kali, baru hembus sekali, isap, buang, hembus. Itu trik dari saya biar kalian nggak ada batuk. Oke, cukup di sini video dari saya. Jangan lupa kalian like and subscribe. Kalian nanti kalau udah kebiasaan nge-vape, kalian akan tahu nikmat nge-vape itu kayak mana. Beda sama ngerokok. Kalau menurut aku lebih bagus nge-vape karena kan bisa nggak ada pengaruh buat kawan-kawan kita duduk sekeliling, nanti aromanya akan wangi lah, asapnya beda merokok kan agak lebih nyaman lah untuk nge-vape ya kan.
enak di liquid. Kalau liquidnya enak pasti aroma enak ya. Tapi aku lebih suka pakai X1 Go karena X1 Go enak ya. Kalian lama-lama akan mengetahui bagaimana ngevape itu yang biar enak kalian, nyaman kalian pakai. Jadi luar biasa, aroma, asap terasa di mulut kita, mantap. Oke, cukup di sini video dari saya. Jangan lupa kalian like and subscribe dan share sebanyak-banyaknya. Oke.